Khale tuni hin, phat chomcha khat gala kit leng na. Mi pengthah hi, pengthah te ho hi, mang kit thei ham, pengthah mang kit thei lou ham. Ahi chu mi tamtah in, mi pengthah sa chu mang kit thei poi ti loi um jeh chu. Pengthahna mang kit thei, mang kit thei lou chungchang hi. Themkhat na ga sei nom. Pengthahna hi chomlam tah sei dia chu mang kit thei ahi. Aman kit thei jeh a chu pastor kikoi a na. Chinghoi kaihoi kikoi a kelngoi te ho chu kiching tup ahi na. Aman louna ding. Aman louna ding a chu. Kelngoi ching ho chun, aman louna ding sahang hon, galhang hon aneh louna ding a avet tup a. Agilkel a hile, anche ho na, alouhing ho nehsah ji bang a chu. Hi mi pengthah sa ho chu mang kit thei ahi jeh uva chu. Aman kit louna ding a chu chinghoi kaihoi pastor ho kikoi ahi na. Chea chu mang kit thei ahi. Chea chu huhhing sa hi tauvin. Huhhing sa hi nau chu Calvary Cross a Pathen eihuhhing nau chu ahi in. Tua jong hi vangam lhung nailou ihiuvin na. Ilhun tokah uva, ithi tokah uva chu dingdet a i um uva ahile. Pakai Jesu hung ni le, tonsot hinna pa tahtah chu ichan diu ahi. Aumdan chu ipengthah jou nunga jong, vana lah tobang kium jeng ahilou jeh a chu chonset gal kisat nalai a, kisat nalai, kilhu thei nalai na. Gal jou lal jong kium nalai di. Gal jou jong kium nalai di na. Mi pengthah te jouse hi, vangam mo kai jeng ahipon, tua hi patepna um jing peh ahi na. Chonset gal isat u ahi. Anung chon tamtah hung um thei ahi. Thi chan geiya tahsan a um pa bou chu huhhing a um ding ahi, ati. Hiti hin gasei chen leu hen. Chapang khat chu anun kengchot achohpeh in na. Aga chohpeh in adei mama jeng in chuchu, anu in almirah sunga koipeh in. Akibu naipoi. Itile akibu ding ham Christmas phat le na. Ole chapang pa chun kengchot chu anei mong mong hita chu. Ahivang kibu nailou chu. Na. Kanei poi ti theilou hi chu. Anei hita chu kengchot chu. Almirah anei hita chu. Ahivang abu nailou chu. Itile abu ding Christmas phat le abu ding. Sei ngai le hinalai chu. Sei ngai le hinalai chu. Chuti banga chu eihon tonsot hinna chu kinei ta chu. Sei ingai uva ahile, itile, inei diu ham. Pakai Jesu hung ni le chun. Pi ilengkou uva ngap lha hi ding ta chu. Tonsot hinna chu inei tahtah diu hita chu. Hichea chu, tahsan uma i um jou lou uva ahile, tonsot hinna pa chu ichan kit lou diu. Tonsot hinna chang ding la chu imin u jao. Tina chu na. Tua hi jao. Inei u hita. Ahivang chu, Pathen a dinga dingdet louva, Pathen thu banga chon jing louva, kingolsah a, ju le sa, ahilouleh, hu le jon thanhoi, tolthana jat chom chom a vahmang kit a kisih man talou ho chu na. Tonsot hinna chu kilahpeh ding. Hinna lekhabu a min chu kinoimang ding ahi. Chuchu, Exodus bung 32, chang 33 a khun. Hinna lekhabu a min kinoimang ding thu asei na. Psalm 69 a, chang 28 a jong. Midih ho umna hinna lekhabu a chun min kijih da hen ti ho asei na. Hijeh chun tua hi, boncha keiva tonsot hinna anei tauve tia record inei soh kei u ahi. Chu anei ho jouse chu kilhaitet ahi. Bible in, kilhaitet got sia in halhai uvin ati chu, kipa min san. Chua chu kilhaitetna chu Pathen thu banga idin jou talou ahile. Muchi thepan muchi athe a. Ling le khao in adep lih ho na. Chu ho tabang chu ahi in. Abang lamseh a chu a thu ta ho jong amen na. Tabang a chu pengthah kiti hi mang kit thei ahi ti hi. Chomcha kaga sei nom ahi. Ale kipa min. Ale tua hi thil khat kahin dong kit nom e. Eiho Christian te ho hin rapture, rapture hi ha sei ging kei un. Rapture hi Bible a um mong a. Ipi ham rapture kiti hi? Tulai hi pao jong hi ajat chom chom asei uva na. Rapture kiti tah vang chu umlou pi chu. Rapture kiti chu mitheng lah ahi chu ati uva na. Mitheng lah kiti khu Bible in vang second coming ati ahi. Rapture to second coming kiti hi thakhat ahi lhon bou ve. Tia isei nom u ahi na. Ahivangin kaching e, kathem e, kajil e ti ho chun na. Rapture le second coming achom chom dan a asei u chu. Acha, acha. Ahile achom chom dan a asei u hile chu. Rapture ni teng le chun mitheng lah hitale, vangam akai tauvin na. Second coming le chun koi alah ding ham. Mitheng lah ding ham, miboh lah ding ham. Ti ho um kit in na. Adih tah Bible dungjui a vang chu second coming aum in rapture vang hi umlou ahi. Loi khat in hitin sei kit in, thusei them tahtah ho hi. Bible a um ham umlou ham la kihe talou. Rapture la min tin mitheng ho chu kila tou ding. Cheng chule rapture kichai jou phat le, sahem hung pot din tin, 666 kihom in tin, sahem melchihna um in tin, ti ho seiloi um in tin. Aumdan chu Christian te dinga hi ima kichat um talou ham, ti ho chu. Ajeh chu Jesu Christan bol genthei thoh, genthei thoh louva, eihung puidoh diu ti loiya sei um jeh uva chu. Hichu. Tulai a mi tampin asei chu kajah chu. Sahem melchihna hi rapture jou phat le, mitheng kiladoh jou phat le, kihom ding ahi ti pou asei uva na. Sahem melchihna hi mitheng kilah masanga kihom ding ahi. Pathen melchihna jong mitheng lah masang hi ding ahi. Kasei jing tan, kasei kit ding ahin. BJP ticket, Congress ticket aumin, election masang le ticket kihom ahi. Koi chu BJP mi hi a, koi chu Congress mi ham ti het theina dinga chu kihom masa ji ahi na. Election jou le ticket kihom ngailou ahi. Tabanga chu mitheng chu koi hi a, Pathen a chu koi hi a, sahem a chu koi ham ti hetna dinga chu, amelchihna chu mitheng kilah masanga chu kihom ding ahi chu. Na. Chua chu sahem melchihna kilah ho chu Pakai Jesu hung ni le thi ding. Pathen melchihna kilah ho chu Pakai Jesu na hung puitou ding. Bailamtah sei dinga chu. Ti chu ahin. Sahem melchihna hi mitheng kilah masanga kihom ding ahi. Chuteng le Pathen mite hi genthei hesohna hahsatah tamtah ithoh uva na. Vangam kai ding kihi bouvin. Nomtah a, thoh hahsa gentheina thoh lou hela vangam kai dia ikihil pau hi kilhepna lentah ahi. Acha, acha. Danger chu la. Danger. Hia chu Christa jal a, hesoh gentheina nasatah ithoh uva, ithoh lhum kei uva ahile. Huhhingna lallukhuh kapeh ding ahi ti pan ahi chu na. Hia chu tulai mi tamtah in, Pathen houbung mipite chu hahsat gentheina umlou hela rapture le kila tou ding. Chutah le hahsat gentheina, rapture jou teng le martyr ho ti ho hung um ding ti ho jong sei kit uvin, chu adih pon ahi. Tua isei jing bang uva chu pastor ijat kithat ta ong tua na. Seijui ho jeng jong martyr a thi gam ta chu la na. Umdan chu. Umdan khat na chu. Hia chu Paul in jong, genthei hahsatna tamtah ithoh uva vangam ilut diu ahi tia, houbung mipite ho chu aphudat ji ahi chu. Hiti chu ahi a chu, mitheng lah masang ngei a hi, sahem melchihna kihom ding. Hahsat gentheina jong ito diu. Pan teitei uva thi chan geiya Pakai Christa chu ituhdat uva ahile. Kacha, nang nabol hoi. Kipaman lallukhuh hi lallukhuh chang thei tah nahitai. Ati pan ding ahi. Inop le isei le ma, inop nop ma ichonna vangam kai thei ahipoi ati hi. Kasei nom. Chua chu kalungthim a khat hung kilang teni. Tua chu mitheng ho chu kichat imam lou pi chu bol genthei kithoh lou ding, Christa chu hung intin rapture mitheng kilen phat le eipui tou ding tia sei u le umdan chu. Tua ISIS ten atha mi tamtah Syria gam a, ahilou le China gam a, Christian nasatah kibol genthei mi um in. Amaho gam a chu rapture um hita. Ti di ta chu na. Ti thei khat jong um chu na. Chutabang hesoh gentheina Christa jal a mi asang sang lol kitam tampi um chu. Rapture kichai hitam, amaho gam a chu na. Mong, mong. Ikihil u hi bul le bal umlou. Lungsuhto a kihil tamtah um in chi pohnat um lheh ding. Koi hile Christa tahsan jouse chun bol genthei thoh ding ahi. Timothy a kisei chu, Timothy a khu na. Genthei hesoh pumpum a Pathen gam ilut diu te tahsan chate ho chu. Aga suhdet peh ji ti chu na Paul. Ti ho jong. Kipa um behseh in sei. Khai le, sao talou jong kisei le khat tou in jong ngaichim khan nate uvin. Mi pengthah te ho chu mang kit thei ahin, chukit phat le rapture kiti hi Bible a um pon, mitheng kilhen um in, ti ho jong chu, thei kham kham in isei uvin. Nabon a naphatchompi tei ding uvin, ngailha ho jouse, Pathen in phatthei naboh tauhen o, kakipah e.